Bele tato lampaya atau langlung Kulam yang jerit penyakit orang lain Kalan kuwate kung penuh lam lengan ataje Sadarlah kawanku pegat laju sabah WC Bele to dalam kerung tato api kamangan awate kena racin meble mata leru mo binek lewe sejihana mupan awate ja ulung payah plung karat oh sungguh tat maleng meninte kamu sapar bele tato lampaya atau langlung menyasi tanah peng pebloka mengwese pegat menyena wese umum laju neplung lampau jerat kadang si lepas yen negeri hemangat cepat baik male di lebafa mana walaupun binte blut ubong on meriah tak pula tanaman yang jeta jaga ubat singa angka sakit jeta jebnyan ke ubat misejian mulu nomor satu gatat ubat bele ba pempes tabah bro udah langlung singa ro megidang kemaligangan atanya luaji betanyang lebulin mantang luat nyok sabah lagu lucu jika hiburan atau puskesmas mane Doa mandu lalu mesti bukan ha buka WC kadu bekah le uci ina yu tu jauh luang kah na bekah tu WC Kenapa anda buka WC? Apa itu WC malungan. Membukahan buka WC. Mupeng dan yuk buka WC. Lalu WC terbang ah. Kadang-kadang getol gertag popo je gede likon. Na WC entah boleh nama? Lah nano. Mana bisa pumu? Lalu Anan WC. pandai nak buka WC. Pak doa. Kena WC. Kena ulung. Pak doa na. Ngang kena berarti yang nyang ada dono. Mak luang ana lalu WC. Membukahan doa apa WC? Pak ni bipen nak buka WC. Pak ni bipen nak buka WC. Pak ni bipen nak buka WC. Bungong lon sayang, bungong pujaan, lam sabo desa.